l'attendue. Elle était comme une rose pâlie, je la sentais discrète, autour de moi, avec des mains de miel, pour ma mélancolie. Sa jeunesse touchait à ses heures de soir. Quoique malade, elle était calme et volontaire, et m'imposait sa tendresse et son espoir. Aucune ardeur, qui domptait par secousses, c'était la sentir droite dans son amour, qui me tenait dans sa contrainte égale et douce. Elle peut-être a su le texte obscur de mes rancœurs et de mes lourds silences, et, dans ma volupté, tuer le lys impur. Sainte pour moi et claire et lentement, comme une étoile, un soir d'ombre lucide, seule, elle s'en alla fleurir le firmament. Les étoiles diamantent son cœur, depuis quand des dortoirs de lune, elle est dormante au clair de son nouveau bonheur. Elle est morte, sans bruit, tout doucement, mais si calme, dans l'humble pose de l'agonie et de la paix de son moment. Ses bonnes mains de consolation, oiseaux d'espoir, se sont levées vers sa lointaine et attirante assomption. Là-haut, en un jardin si rempli de fleurs d'or et si flamboyant de lumière que les ombres des fleurs y sont de l'or encore. Depuis, elle m'assiste et s'y connaît d'un pauvre enfant qui simplement un jour s'en vint au monde sans trop savoir juger qu'il fut longtemps. En son pays de tristesse et de nuit, la morne fleur de sa propre misère pour la sombre abeille de son ennui. Et qui, sans se juger encore tout simplement, après combien de pleurs d'affres et de tortures, s'en est venu vers un séjour d'apaisement. Grâce toujours à la sainte, dont le cœur et les conseils calmes et volontaires ont doucement rendu son cœur meilleur. Rien n'est plus clair que de sentir sur soi quelqu'une au-delà de la vie en qui l'on ait croyance et foi, et que l'on sent ardente et tout entière, penchée à chaque instant sur soi comme une main avec de la lumière. Aussi la voix gelée passer et venir, me doucement frôler avec sa robe et me fixer avec des yeux de souvenir. Elle conduit mes doigts qui lui écrivent ses vers pleins d'elle afin qu'ils soient de blancs chemins où ses pensées me suivent. Je lui confesse tout, comme autrefois, bien qu'elle sache aujourd'hui tout d'avance et qu'elle entende l'âme avant la voix. Il n'est rien que je ne veuille lui dire, quand certains soirs, comme vivante, je la vois, je joins les mains pour lui sourire. Je suis l'ardent de sa toute présence. Je la voudrais plus morte encore pour l'évoquer avec plus de puissance. Dans la maison de ma tristesse, elle est la tremblante caresse de la lumière à travers les fenêtres. Elle est ce qui fleurit de joie dans ma demeure et dans ma voix. Elle est le son chantant de l'heure. Elle est là doucement assise dans la tranquillité de mon église, à mes côtés, sur des chaises amies. Elle est, durant mes nuits de fièvre, la goutte fraîche sur la lèvre et la lampe qui toujours veille. Elle est ma ferveur réorientée, ma jeunesse ressuscitée, un flot d'aurore en une aurore. Aussi m'étant le seul présent, c'est elle, l'heure qui sonnera et remplira toute l'éternité qu'à l'avenir. J'aurai ses yeux, ses mains, son cœur, pour main, regard et cœur en moi, ses bras en croix devant les saintes, qui vont vers les périls et les descentes, me ramènent jusqu'aux chapelles de la foi. Ses pieds laissent des marques d'or sur le sable de blanc silence, qu'épand mon âme en sa présence. Et je les baise et mon effort sera de suivre au loin leur mystique empreinte, jusqu'au moment de notre indubitable étreinte et de ma délivrance, en mon dernier soupir. Et tel vivrai-je en elle, afin d'y bien mourir.